Hello guys, no joto no phaikha Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai phi na uchih ha. Tini khe chung chih nailai phi na tre keha channel ni YouTube earning no. Abo channel khe sbo ni hing khe, abo channel mung khe Bru Vibes TV. Bru Vibes TV hingmo YouTube channel ni earning ba bsa ha rang juga, talha ni bsa ha income khe, abo bini channel no tini chung nailai na. Akhe nrao abo no sichaoh nai ni baoh panda video no raisamo ching kathaoh yang jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe khoni ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei buskang wo pho videos kaham kaham nrao nuhsao phi mai nai ni baoh panda. Khe phai di taoh chung nailai naigra na, bo Bru Vibes TV YouTube channel bagraha le talha ni bsa so rang juga phi tong, bini YouTube ching yo le abo no taoh chung details wo khe ye nailai na, taoh ang nrao no aini laptop screen no tuinang thanng nai, nrao nai ye tong di. Khe taoh ang laptop khusa ri ha, khe taoh ang nrao no boro phnuh ye ri nai, khe taoh chung boro wo Bru Vibes TV ni channel no search khe ra na, khe taoh wo boro Bru Vibes TV chung boro soi ma ri nai, khe boro wo ang soi ri nai Bru Vibes TV hing ye. Khe boro soi ri ha. Soipai khe chung bo no search khe ma ri nai, khe bo no ang taoh wo search khe ri nai. Khe search khe pai khe chung sa boro wo manai sing nai Bru Vibes TV. Boro phai ya kho tong ou, boro wo spelling mistake tong de ha si ya, taoh wo ha search khe nai boro wo Bru Vibes TV. Chung boro wo nailai na. Spelling mistake ong tong klái ou, Bru Vibes TV. Taoh wo tre waiha chung bo no search khe nai. Khe taoh bo no search khe ri ha. Khe search khe khe nai di, boro wo phai ha taoh wo Bru Vibes TV. Khe bo bini channel ong ha, bo bini channel home page. Khe taoh chung bo no nailai na details wo khe ye. Khe bo khe ong ha bini channel ni, boro nrao nai nuh khna, boro total bini channel wo taoh wo videos tongmo, 22 videos tong ou taoh wo boro bini channel wo. Hing khe boro nrao nai nuh khna bini subscriber, subscriber khe taoh wo boro bini channel wo 119K, taoh boro 119K subscribers bini channel wo tong ou, 119K khe 1,19,000 boro wo bini subscribers taoh wo tong ou. Khe boro total bini video views phaimo, boro nrao nai nuh khna bini channel wo total views phaimo, boro wo basuh ou. Khe tre boro country, boro country select khe ya na. Hing khe channel type khe boro music channel, bo bini channel khe music channel se, boro je maimo chini Kaubru music, album abo dei ma rao nrao bini channel wo nai nuh mai nai. Khe phai di taoh le chung salai naigra na tre, boro bini tola wo nrao nai nuh khna social blade ring, khe boro subscriber ring rao, khe video views ring, boro taoh nrao nai nuh mai nai. Khe taoh khe chung income no nailai na. Bini income ong ha nrao nai nuh khna bo tola wo, bo estimate monthly revenue ba estimate monthly earning boro nrao nai nuh khna 401 dollar ching yo 6.4K dollar ni jora boro bini talha ni earning tong ou. Khe taoh chung bo no calculate khe ye nailai na, chini Indian rupees bai, chini India ni rang bai bo no sulai ye nai khe bsa so le bini talha ni income tong, abo no taoh chung calculator wo calculate khe nailai na. Khe taoh boro ang calculator khusa ri nai, khe bo nrao nai nuh khna calculator. Khe taoh chung bo bini minimum bo 401 dollar bo no skang nailaigra na. Khe bo minimum income 401 dollar ong ha sing khe boro chung nailai nai taoh wo, boro wo 401 boro soi ri nai, 401 bai taoh wo bo no into khe nai 80 rupees. Khe bo no 80 rupees khe ri ha. Khe boro nrao nai nuh khna 32,080 rupees, boro bini minimum income talha ni tong ou. Khe tre maximum income no nai ha sing khe 6.4K, boro nrao nai nuh nai bo maximum income 6.4K. Khe boro chung tre waiha nailai phi na, boro wo 6.4K khe bsa phai nai. Khe taoh wo chung bo no cut khe rigra na. Khe boro nrao nai nuh khna 6.4 means 6,400 dollar. Khe taoh chung bo no nailai na. 6,000, taoh wo chung bo no 6,400, sorry, 6,400 bai bo no 80 rupees chung calculate khe ha sing khe, boro nrao nai nuh nai 5,12,000. Hing khe boro chung srai srai nai nuh mai ha, boro bini minimum income ong ha, boro wo 401 dollar means 32,080 rupees, boro bini minimum income. Hing khe abo ni khui ye maximum income no nai ha sing khe 5,12,000 talha ni boro bini income tong ou. Khe boro chung idea rom lamai ha bung talha ni bsa juga, khe boro bini talha ni bini income phai ya pho no 30,000 bini channel wo income tong ou. Hing khe tre boro wo borsa ni le bsa so income khe abo no chung nai tha sing khe boro nrao nai nuh khna, boro minimum bini, sorry, borsi ha ni income khe 4.8K dollar ni ching yo 76.9K dollar ni jora boro wo bini income ongmai ou bini channel wo. Hing khe bo no nrao calculate khe nai di, bsa income phai Indian rupees bai bo no convert khe nai di, khe boro bangma income phai nai. Talha ni 30,000 jepho bini channel ching yo income tong ou. Hing khe bo khe ong ha chini Bru Vibes TV YouTube channel bagraha ni income, nrao boro srai srai nai nuh mai na khna bung talha ni bsa income khe abo joto suh rao no. Khe tre nrao pho Bru Vibes TV YouTube channel no taoh pho nrao subscribe khe khong ye tongmi ya sing khe nrao thanng ye subscribe khe di. Bini channel ching yo nrao Kaubru album videos rao kta kta nuhsao mai nai, nrao bini channel no subscribe khe tong ya sing khe. Khe abo ni bo panda nrao subscribe khe ye tre nangkhruh di, tre kchu wo kamai thou, tre bung kaham khe ye income khe mai thou, ba tre bini channel kchu wo souhmai thou. Khe abo ni loge loge yo aini channel no pho nrao subscribe khe tong di, tre bodei buskang wo videos kta kta nuhsao phi mai nai ni bo panda wo. Khe tini ni video le bo no, ang asa khe o nrao bo video no chayag wanong ye, nrao bo video no chayag tongmi ya sing khe nrao like khe di. Khe tre nrao kau samchumo rao tong ya sing khe nrao comments box wo khe ye ang no comments tui khe ye siri di. Khe tre nrao buskang wo le sbo ni channel ni income no naimchu, abo pho nrao comments tui khe ye ang no soi ye siri di, abo ong khe tre buskang wo ang YouTube channel ni earning video tuibi ye phai nai. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisamo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni bo panda wo nrao joto no khakchang ha.